Mees roolikabiinis on elevil. Maale, millest aegade jooksul palju mõeldud ja kirjutatud, jõuab ta esmakordselt oma lipu all Eesti Vabariigi presidendina. Saaremaa Lennart Meril leitud ultima tuule omaaegse antiikmaailma ots ja äär ei või kirjanikule olla pelgalt Eesti seitsmes maakond, mida ta presidendina külastab. Esimene tervituslaul Kuivastu sadama kail peidab tuttavast kõlast hoolimata esimese üllatuse. Tegemist oli külaliskooriga Saksamaalt, kes nii väga tahtis Eesti presidenti tervitada. Euroopa piirid on jälle kord avardunud. Eesti Vabariigi presidendi viimasest visiidist Saaremaale on nüüdseks möödas 56 aastat. Just nimelt, sest eelmine visiit toimus aastal 1939. Tõsi küll, siis oli Eesti Vabariigi president Konstantin Päts. Härra president, Muhule sõltevad tere tulemast meie maale, meie väiksele Muhule. Tänane päev on meie jaoks ajalooline. See on ju esimest korda, kui Eesti Vabariigi taask loodud vabariigi president astub esimest korda Muhu saarele. Meie kalamehed lubasid ilmoida kuni õhtuni. Tere tulemast meile ja loodame, et teil jääb meie saarest jäämuni. Vala on. Laulame kohe koos. See on väike muu. Võib küll. Lõunapaiku jõudis president koos kaaskonnaga Muhumaal Mõega küla mäe turismitallu Leida ja Väino Tammisaare juurde. Taluperemees on muide endine laevakapten. Siin kehakinnituseks pakutud hernesuppi, kartulipudru kana koibadega, lisaks toorsalateid, soolalõhet, martsipani, kooki ja kohvi võib nüüdseks nimetada presidendi lõunaks ja valmistada ka tulevastele külalistele. Kordumatute sündmuste puhul otsitakse alati võrdlusvõimalusi möödanikust. Võrreldakse sündmuste tausta ja olukordi. President leidis Muhu liivalgi ajamärgi kalakaupluse sildi. Muide liival oli peatunud ka omaaegne Eesti president Konstantin Päts. Ma nägin siiski midagi, mida ma ei ole 25 aasta jooksul näinud. Ma tegin silti kalakauplus, mis ma tean, et Vene ajal oli Saaremaa kaubamaja üsna rikkal. Ainus, mida Saaremaa kaupustest ei saanud, oli kalam. Aga kas te teate seda, et see üks pool kilometri teemalt siin 38. aastal Konstantin Päts peatus selles talus? Mina olen elanud seal vastas praegu. Kõik enne tegime oma küla korda. Kõik värvisime ära maanteadused talud, mis olid punase rotsi värviga. No jah, kui see oli korras, kõik külapoolt, see oli külapoolt organiseeritud niimoodi. Ja siis ootasime hommiku, kui Päts tuli siia ja siis viidi. Sealt maante pealt läks vaip, läks sinna talu õuga ja seda kaudu ta läks. Ta rääkis rahva, kes tahtis ta juurde minna. Ja siin sõid seal Muhu apurakavas, ma seda ütlen. Kas te usute, et kõik oskavad seda hinnata, nagu te praegu ütlesite, et vabadus on hinges? Kas nüüd on seda, et kõik on hinnast, kus nii just Ja
Euroopa on tõepoolest Saaremaad taas leidmas ja kaugelt enam mitte maailma äärse ultima tuulena. Liival näitasid Eesti presidendile oma tantsu ja mängulusti juhuslikud taidlejad Lääne-Prantsusmaalt. Kokku langevused kõnelevad suure turismi tulekus Saaremaale, ka tulust, mis külalislahkusega võib kaasa tulla. Oleks vaid ühendusteed sillutatud ja side laitmatu. Sellestki kõneldi ka Muhu Tammil. 5. juulil 1895 siis võeti vastu 400 sülda tammi. Muhulased olid jõudnud ehitada valmis 300 sülda ja saarlased 100 sülda. Nii et... No ilmselt nad leppisid enne seda kokku. Me oleme saarlastega väga sõbralikult läbi saanud ja saame ka edaspidi. Riik on nagu üks keha. Ma ei saa kujutada, et keha oleks jagatud, rääkis president hiljem saarlastele nende probleemidest. Sel suvel alanud praami ühendust Riigi sadama ja Orjaku vahel kahe Eesti suurima saare, Saaremaa ja Hiiuma vahel on järjekordne tee pikendus, mis lühendab aja ja jalavaeva, ühendab Eestimaa erinevaid paiku, ühe keha jagamatuid osi. Teil on siin väga palju, mis alles vajab avastamist Euroopa poolt, sõnas president saarlastele, olles eelnevalt paar põgusat pilku heitnud ka Hiiumaa poole. Kaks ja pool tuhat aastat tagasi langes Saaremaale hiidmeteoriit. Toimus kohutav plahvatus, hiljem tekis siia järv. Kirjanik Lennart Meri on seda fakti kasutanud Läänemere rahvaste esseistlikuks vaatluseks. Piltlikult öeldes jõudis autor jälle kord oma allika juurde. President Lennart Meri Kaali järve ääres. Härra president, see paik siin... Siin tuhandeid aastat tagasi sündinu, sellest tekkinud sõlm ajaloos ja suur osa teie elutööst on kõige otsesemalt seotud. Kas te mäletate oma kõige esimest kohtumist selle salapärase kohaga? Ega hästi ei mäleta. Ma oletan, et see oli 56. või 57. aastal, kui ma esimest korda Saaremaal olin ja... Ma olin muidugi lugenud selle järve kohta. Ma olin kaunikeste pettunud. Niisugune väikene, sogane, rohekas järv. Ja te ei aimanud, et sellest saab sõlm mitte ainult ajaloos, vaid ka teie elutöös? Ja ma näen, te olete abinus. Kui te esimest korda kohtisite oma abikaasat, kas te aimasite, et tema saab? Teie abikaasa, teie elukaasa. Ma saan ütelda sellele küsimusele, jah. Sel juhul teie küsimusele ma pean vastama ei. See tuleb tasapisi. Ma lõpuks olin sel ajal alla 30. Ma alles hakkasin ajaluga tegelema. Mind alles hakkas inimene. Inimese pärimused, inimese mälu, see salapärane maailm, mida me nimetame kultuuriks huvitama. Ja selle inimese omaduse avastamine viis lõpuks mind sellele eeldusele, et kui nii suur dramaatiline sündmus Eestis on aset leidnud, siis peaks ometi selles ka jälgi olema. Ja nii pea, kui ma küsimuse õigesti seadsin, sain ma selle kohta kõigepealt Eesti rahvaluulest vastuseid ja kõige viimas järjekorras sõiti arheoloogias, sellepärast, et meil on veel 50. aastal üks uurimus ilmunud
kus öeldakse, et kaadid on arheoloogiliselt uuritud ja see koht on tühi. Aga niipea kui küsimus oli täpselt formuleeritud ja kui arheoloogid nägid, et küsimus on põhjendatud, kui nad alustasid siin kaevamisi, siis selgus, et see eitav järjendus, see väide, et kaali ei ole Eesti kultuuriga seotud, oli vale. Tuli välja ühe väga huvitava uurimissuuna esimene niidiots. Ja ega me praegu ka rohkem kui väikest niidiotsa käes ei hoia. Aga praegu, kus rahvuslikel uurimissuundadel on taas antud vabadus, kus me võime rääkida ka sellest, kui tähtis eestlasel on Eesti ajalugu, olen ma üsna kindel, et me saame siin veel väga palju väga huvitavat nägema. See on niisugune hõbevalge, mille tagasõnas on selline lause. Usun, et mere osa meie kultuuri arengus on mõnevõrra suurem see nii eeldatust. Kui see raamat ilmus Ajaloo instituudis, siis kõik küsib, kas on meri on suure või väikse tähega. Ma arvan, et ta võib ka suure tähega olla kirjutatud. Nii. Ah, juba siis. Ja. Aga mul on üks selline soov. See on inspireerinud meid palju. Ja nüüd Eesti Arheoloogia Selts hakkab üht ajakirja välja andma, mis on käsitleb muinasaega Hõbevalge teel. Selle nimi on laenatud Skandinaaviast Austerveger, eesti keeles idatee. Ja siin on esimesel leheküljel, maailm on väärt, et teda enam kui kord avastataks, on esimene pealkiri, Lennart Meri, Tulemägede maale, Tallinn 1964. Ja vastavad sitaadid. Ja nüüd me palume selle ajakirjale autogrammi. Kali järve ääres, siin on 3. augustil 1995. Vaata, Vellu, sa oled meister igasuguste kenade üllatuste peale. Ma teen sulle ühe üllatuse, ma ei võta sinu sule pead. Ma võtan selle sule pea, millega on alla kirjutatud Eesti Vabariigi esimesed rahvusvahelised lepingud pärast teist maailmasõda. See on võibolla oda sule pea, aga mulle väga kallis. Ma arvan, et need read mahuvad sinna ära seletuseks. Eri aegades tunnistajate seletused on erineva väärtusega, kuid langevad kokku peamises. Kaali sündmused peegelduvad nii hästi ajaloolistes allikates kui ka rahvaluules. Keeles kajastuvad nad veel praegu, 25 sajandit hilja. Tõdeb kirjanik Lennart Meri ja leiab kauge katastroofi jälgi lisaks nii Skandinaavia muistsetest mütoloogiatest kui Euroopa kroonikate lehekülgedel. Tajugem aega, pärimuste kõige julmemat vaenlast, kultuuri kõige hoolsemat aednikku. Tajugem kuristikku, mis meid eraldab kõigi nende keeruliste nähtuste selgveelisest algläptest. Nii on Lennart Meri kirjutanud. Ta ise astus seekord ka ise sõna sõnalt isa isade radu. Presidendi vanaisa Otto Meri, kes kord karja mõisa valitseja ametit pidas, on sängitatud Kärla surnuaiale. Tema hauale paigutati uus kivirist. Ma tahaksin kõiki neid tänada, kes on mu vanaisa mälestust säilitanud ja kes olid nii kenad ja juhatist kätte. Mulle selle koha, kuhu ta 9. jaanuaril 1942 maailma. Jaanuar 1942 oli minu elu kõige külmem talv. See oli see talv, kus ma tundsin 56 kraadi alla nulli. Ma olin siis 13-aastane ja töötasin Meletti mehaniseeritud metsakeskuses kaugel kodumaalt
asumised kiirelt kohastas. Ja täna seisan ma siin, et oma vanaisa auda, austada ja rist uuesti püstisin. Ma tänan teid kõiki kogusõttest. Kahe Eesti presidendi visiite Saaremaale lahutab ajas üle poole sajandi. Ometi tõmbasid ajakirjanikud nende vahele palju paralleele. Neist tingimusteta tõene on presidentide eriline tähelepanu noorele põlvkonnale. Me ei tea, millest huvitus Konstantin Päts. Küllab ikka talude tulevikust, töökate peremeeste ja perenaiste sirgumisest. President Lennart Meri jutukatked noortega olid samuti asised. Kas matemaatika on su lemmikaine? Ma olen ujumine. Ujumisega saab ka muidugi leiba teinida, aga on natuke märg töö. Ma tahan modelliks saab. Modelliks? Jah. Oh, vaata, näed, et sul on juba kohe teada. Kuidas sul see mõte tuli, et tahad modelliks saada? Ma ei tea. Kas televiisorist? Ei, ma olen näinud ka ise oma silmaga, kuidas modellid käivad. No, näita, kuidas nad käivad. Näita. Ma ei oska midagi näidata. No, proovi. Äkki tuleb välja. No. See pööred olid on päris hästi välja. Kas sa kevalet olnud lugenud? Olen. Kes sul sealt kõige rohkem meeldis? Toots. Hüva. Kas sa oled rohkem Tootsi moodi või oled sa rohkem Arno moodi? Mõlemat ikka on just teist. Ja mis sul Arno juures meeldib? Hästi õppimine. No mulle on see väga suur austus ka. Tulid näha teist korda presidenti Saaremaal. Ma olen nüüd juba 86 aastat vana. Ja tulin täna omik ikkagi kodust välja, et näha oli presidenti. See oli eks see eelmine kord, noh, üks niisugune pühalik sündmus. Kui vana te eelmine kord olite? No, 86. Väga hea, et ei karda meie rahvast. Ma püüan olla paisu. Jõudu ja läbi lüüa järgmistel presidendi valimistel. Ja kuula naise sõna. Püüan! Tundeline teekond, hoolikalt valitud ja ikka ootamatustega võrtsitatud, vaheldus asjalikemate peatustega. Mul on rüüdlist alates Dalai-laamaga lõpetada siin tee. No nüüd te saate vähemalt paremini lõpetada. Ma usun. Ja tõepoolest, anti kiusamine andeks. Mul üks sõber palus ka. Kui palju te sõpru on? Teie autogrammi jaoks ainult üks. Nasval, kalatööstuses Nasfil, tutvus president nii tootmisprotsessi kui ka nobedate fileerijatega, kellega ka mälestusfoto jäädvustati. Nasval paiknevad ka aktsiaselts Saare Paab tootmisruumid. Meie president
kes tunneb end mugavalt kodusena paljudes valdkondades, elavnes silm nähtavalt, olles sattunud lausa oma pärusmaale ehk sõidumette. Paan on üks kõige kaunimad kultuuriobjektid. Paat on olnud alati poliitilise teatekandja. Paatist võib väga palju rääkida. Olen Paatist väga palju kirjutanud. Olen Saaremaal paadi ehitamist 78. aastal filminud. Mitte siin, vaid Kuressaarest 12 km teisel pool. Ma mäletan siiamaani veel, kui kauni kaadri tegi kaameramees Rein Maran, kui ta aeglaselt tõusis paadi kohale ja paat kogu oma selles väga kaunis harmoonias avades filmi vaatajatele. See pilt silmade ees ja see pilt on mul ka praegu siin selles väga palju moodsamas paadiehitusfilmas taas. Ma olen väga uhke, et möödus kõigest 5 aastat ja saarlased on suutnud oma kunagise viikingivere uuesti mängima panna. Ja tegelikult on nendel aerdkinkimisel võib-olla selline kahesugune mõte, et esiteks võib-olla saab riigitüüre hoida ettevõttele natuke soodsama kursi peal ja teine asi, kui on aerud olemas, siis nagu peaks paadiga muretsema. Noh, kui on aerud olemas, siis riigi paatab edasi. Tingimus on muidugi, et tüür oleks õigest. Päritu koolimaja on Saaremaa lääneküljes. Siin kohtus president ka talumeestega ja pidi nende kurba juttu kuuldes kibedalt tõdema, et ilma omandireformi lõpule viimata oleme nagu kanad takus. Jutt jätkus Paju poetalu peremehe Ants Jõgiga. Praegune töös on nagu hüppelaud tulevikul. Jah, see on nagu selline stardiplats. Täpselt, jah. Põhiline küll oma pidamine ja see oli tähed tulenud. Jah. No näete, see on üks näide, aga kahjuks need näitid on ju vähe, kuidas inimene on leidnud endale selle stardiraha. Just praegu tajume kõige teravad seda, et stardiraha on. No see on Mark Kapitan, kui on üks. Äri on väga lihtne teha, kui on Mark Kapitan. Inglased ütlevad seemneraha. Samas võisime tõdeda, et maailmas pole enam tabamata maid. Ühendage mind Washingtoniga, meie saatkonnaga. No tere, see on Peeter. Jah. Kuule, miks uues saatkonnahoones kaminat korda ei tehta? Palju üks kamin maksab? No, tehke vähemalt üks kamin korda. Peeter, kas tänas lehes on seoses Horvaatia sõjaga midagi tõsist? Vaata, me oleme homme õhtul linnas tagasi. Me praegu helistame Saaremaalt ja see on rohkem niisugune kena proov, et näelata, et Saaremaa on Washingtonil niisama lähedal nagu, ütleme, New Jersey. Aga muidugi mul oleks kole hea meel, kui meil oleks homme õhtuks rida olulisemaid artikleid sõja laienemise kohta Horvaatias. Paju talule soovin jonni ja visadust, et see talu võimalikult kiiresti saaks jalad alla ja näiteks, mida saalase jonn ja visadus võib korda saada.
me ei tea, kuidas oleks Vahemaa Saaremaa läänerannikult Vilsandile läbinud mõne teise riigi esimene mees. Eesti Vabariigi president tegi seda Lennart Merilikult lihtsalt ja harjumuspäraselt esimese sobiva liiklusvahendiga, milleks oli vana Vene sõjaväeauto. Tulge natukene lähemalle. Tuul on kõva ja puhub mul sõnad kõik selja taha muidu. Kallis rahvas, Vilsandi on väga väike saar ja minu kõne saab olema väga väike kõne. Eesti lippu saab täna ja tänavu näha peaaegu iga päev ja igas kohas. Aga siin Vilsandil, Eesti peaaegu kõige läänepoolsemal saarel, seda lippu näha on kuidagi eriti pidulik. Ma tahaksin teile öelda, et ma olen siin elus teist korda. Olin esimest korda Vilsandil, kui mälestus meie linnuriigi esimesest hoidjast tuumist ei olnud veel kustunud, kui Leo Aumees oli siin vist teist aastat tööl, kui Vilsandi majades elasid veel kenad kootud kampsonites elegantsed vanad emandad, kes ei olnud Rootsi pääsenud, aga kes olid hakanud juba Rootsis saama pakke, nii et majades oli ka head kohvilõhna. Ma tajusin siis, et see saar on vabadusele lähem kui ükski teine tükk Eestimaa. Vilsandi on ja jääb Eestimaal paigaks, kuhu eestlane harva satub. Põhjusi selleks on mitmeid. Ükski neist ei vähenda selle maasiilu veetlust. Julgeme väita, et just Vilsandil koges Lennart Meri seekordse külaskäigu kõige hinge sööbivamaid hetki. Üksi koos loojangu, lääne tuule ja plinkiva majaka tulega. Laupäev, 5. august. Kuressaare, visiidi kolmas ja viimane päev. Kohtumine Saaremaa rahvaga kuursaali ees. Loodus on Eesti jaganud mandriks ja saateks. Põhiseadus on Eesti igavesteks aegadeks liitnud terviseadus, kus kõigil eestlastel, olgu mandri eestlastel, olgu saarlastel, kõigil kodanikel peavad olema võrdsed võimalused. See tähendab võrdsed õigused ja mõistagi ka võrdsed kohustused. Saaremaa on näidanud ennast arenemisvõimelise maakonnaga. Ma tulin siia eeskätt selleks, et seda arengut märkida ja teie edasipüüditust toetada. Mitmed Saarema probleemid on Eestile tüüpilised. Nii tüüpilised peame ütlema, kas ja millal oskame neid lahendada ja kas me oskame. Kui me neid lahendada ei oska, kui me nüüd lahendada ei taha, siis me muutume uuesti oblasteks. Seda on täna vaja öelda. Seda on täna
hea öelda, sest pärast juunikuus Eesti ja Euroopa Liidu vahel allakirjutatud lepingule on meil avatud tee liitumiseks Euroopa Liidu. Mu eelkäija president Päts külastas Saaremaad rõõmsalt, uhkelt ja muretult, sest ta ei osanud ega tahtnud aimata, et kaks päeva hiljem kirjutatakse alla Hitler-Stalini paktile või Molotov-Ribbentropi paktile, mis tõi kaasa Eesti okupeerimise pooleks sajandiks. Ja vajutas surma pitseri minu eelkäijale, meie armsale president Pätsile. Ta oli kenamees, kuid poliitika lõppes tema jaoks Eesti Vabariigi piiriga. Kui minul Tallinnas küsiti, kas kavatsen edaspidi enam tegelda sisepoliitika või välispoliitikaga, vastasin umbes nii. Presidendi ametid. Presidendi ametis ei ole ma enam vabakutseline kirjanik, kes oma meeleolude järgi võib valida, kas kirjutada täna reisikirja või homme teha etnograafilist filmi. Aga, ütlesin ma, Saaremaale ma ei lähe küll mitte välispoliitikat tegema. Ja teate, ma ütlesin seda siiralt ja lootsin seda, kuid tänane elu on teine elu. Ma jään siia teie keskel. Me kuristame selle kõnetooli ära, maistame siia purskaevu servale. Tulge, ajame juttu. Lennart Meri on kirjutanud. Oleneb meist, kas leiame aega ja tahtmist vastuvoolu kõndides jõuda sahisevate lehtede alla, kus on kõige algus. Ja küsimus, isa, milleks on vaja ajalugu? Kes oskaks vastata? Inimesel ei saa olla eesmärkis ajalukku minna. Inimene tavaliselt niisuguse küsimusi ei tohi endale esitada, niisuguse eesmärke ei tohi endale seada või kui ta niisuguse eesmärke seab, siis nad viivad alati vastupidise mitte tulemuseni, vaid tagajärjeni. Ma tahaksin ka selle lause teisest poolest rääkida. Ja meil vahekord ajaloo oleviku ja tuleviku vahel on nihestunud. Me peame mõistma, et ajalugu on meie juurestik ja ajalool on kriitilistel aegadel ja et ajalool on kriitilistel aegadel erakordselt suur tähtsus, sest ajaloo kaudu rahvas mõistab, missugune võiks olla ta tulevik. Aga samas me ei saa mitte kunagi seda viga teha, et me ajaloo kanname mehaaniliselt üle nagu peegelt pildi tuleb. Ja tahaksime uuesti hakata suitsu taredis elama, pastat kanna ja ütleme männaga jahu kõrti tegema. Ma isiklikult jahu kõrti väga arvastan. Umbes niisuguse sisult võiks nendele sõnadele panna. Kuresaare ajaloolis raepajas peaksin vajalikuks tsiteerida 1670. aastal kirja pandud sõnu, mis õigusriigis ei kaota eales oma tähendusi. Raekoda olgu saarlaste õiguse ja tõe sümbol. Selle nimel on siin võidelda.
Tõde jääb alati võitjaks, kui tema nimel võidab. Praegu ja uue rolli toetuseks lisan, et Eesti kunst on Eesti tõe üks avaldumisvorm. Nii kaunis ja lihtne, et seda mõistab omaks tunnistada ka kirjaoskuseta südame kaudu. Saare südamele tugevaid tukseid soovides Lennart Meri, teepresident. Kuressaare Raekoja saal, laupäeva õhtupoolik. Loendamatutest vastuvõttudest erinev oli vahes see, et palutud oli kõik presidendi võõrustajad ja vestluskaaslased. Oli vanu ja uusi tuttavaid, oli kodune tunne. Teie saatsite Eesti Vabariigi presidenti, tema abikaasata tütart läbi kogu selle reisi siin Saaremaal. Kas teie kauaaegne sõber Lennart Meri suutis teid siin ka millegi üllatada? Tõtta ma ei tule praegu ette, et oleks millegagi üllatanud. Kõik see, mis siin toimus, oli väga, väga temale omane. Mis, kui tead teda, et ta on niisugune väga mitmekülgne inimene, miks ole, kes võib olla mitmesugustes tingimustes. Ükskõik ei pruugi olla alati, me käsime Vilsandis näiteks seal. Tagasi tee oli autoga läbi mere ja oli pime juba ja kuu paistis ja väga külmaks läks. Ja, kõik niisugused asjad ei ole temale nagu võimatud sugugi. Ja ka see töövõime, ma tean, et on väga töövõimeline. Ja selle minu meelest väga niisuguse põhjaliku kõne, mida ta siin pidas siin Võlakoja ees. Selle ta ikkagi tegi valmis siin samas nende pingeliste päevade jooksul. Et ka see muidugi võiks olla imetlusväärne ja ongi, aga ma ütlen, et mina nagu ei olnud selle üle isegi üllatunud. Tagasi sõit Saaremaalt koguvasse hoidis meeled pinevil Orissaare keskkooli mereklassi lõpetajatel, kellele presidendi üle vee toimetamine oli ühtlase kooli lõputööks. Poisid said austava tööga hästi hakkama ja president kuiva jalaga, kuid ilma prillideta koguvasse. Eesti on oma väiksuses palju rohkem pere kui riigi moodi. See on pere, kus me tunneme oma maad ja tajume seda peaaegu nagu oma koduõue, lausus Lennart Meri seekordse Saarema visiidi lõpupäeva. Kui sa seda ei usu, tule vaatama. Vaata, võta kaamelast kinni. Võta kaamelast kinni. Arvatavasti ei tule järgmist presidendi visiiti saarlastel jälle pool sajandit oodata. Vabariigi presidendi Konstantin Pätsi küllasõit saarte rahvale kujunes suureks pidulikuks sündmuseks kogu Saarema elanikkonnale. Näeme vabariigi esimese kodaniku saabumist kuivastusse Aurik Meripojal.
Sadamasillale oli presidenti vastu võtma kogunenud hulk ümbruskonna rahvast. Presidenti tervitas esimesena laeval Saaremaa elanikkonna nimel Saaremaa maavanem Otstaavel. Presidenti maale astumisel esines ettekandega Kaitseliidu ülem kindral Orasmaa, mille järele president vastu võttis aukompanii paraadi. Sadamasillale oli rivistatud noortkotkaste ja kodutütarde spaliirid, mille alul Muhu noorte nimel rahvariietes tütarlapsed ulatasid presidendile lilli. Järgmise peatuse tegi kõrge külaline tumala alkoholi juures, kus teda vaimustatult tervitas üle 2000 päine rahva hulk. Ka siin annetati presidendile laste poolt lilli. Kuressaares ootas presidenti ligi 10,000 kodanik. Presidenti tervitas rahva hulkade vaimustatult hüvite saatel Kuressaare linnapea Peerets. Hiljem toimus Turuplatsil suur paraad Saaremaa maleva 20. aastapäeva tähistamiseks. Paraadil andis president üle malevkondadele, noorkotkastele ja kodutütadele lipud, millele järgnes defilee. Pärast lõunat algasid Kuressaare lossi väljakul Saaremaa mängud, kus president erilise huviga jälgis noorte ettekandeid. Pärast pidustusi külastas president Sõrve Poolsaart, kus pikem peatus oli Mõntu sadamas. Siin tervitas presidenti Sõrve kalurite pere ning Sõrve rahvusrõivas neiud annetasid lilli. Vestlemisel kalurite esindajatega oli president väga huvitatud kalurite seisukorrast.
Üksikasjalisi seletuse andis kalanduskoja eriteadlane Määr, kes näitas piltlikult vastaval kaardil Sõrve angerja püügi piirkondi ning kalurid demonstreerisid angerja püüki mõrraga. Tutvumissõidul Saaremaal peatuti Kaarma linnusel, kus presidenti tervitas Kaarma koguduse õpetaja Tõltse ning andis üle mälestuseesemena rahvuslipukese Saaremaa marmorist alusel. Kaarmast siirduti edasi Kaali algkooli juurde, kus presidenti tervitasid vaimustatud rahvahulgad. Edasi president külastas ka Kaali omapärast Kraaterjärve. Järgmine peatus oli Piila Eikla suuasunduses, kus nüüd suumülgaste asemel laiuvad kilomeetrite ulatuses üles haritud põllu. President vestles tublite saarte põllumeestega ning ei unustanud ka lapsi. Selle järele pakuti presidendile ja saatjaskonnale suuviljasaadusi. Peatusel karjas lehvisid kõikjal lipud ning tuhaded rõõmsas pidumeeleolus inimesed tervitasid vaimustatult presidenti. Koduteel president peatus Räägi külas Jaagu talus. Selle omanik Aadu Kullasepp on ilma ühegi välisabita ainuüksi oma sitke tööga ja hoolega viinud eeskujuliku seisukord oma talu. See talu on olnud nii juba 150 aastat Kullasepa sugukonna valduses. Viira külas kingitakse presidendile mälestuseks paar muhu pastlaid ja väljaõmmeldud vaip. Vabariigi presidendi lahkumine kuivastust kujunes eriti südamlikuks ja meeleoluliseks. Kiiduavalduste ja tervitusmarsi helide saatel asub president meripojale viies kaasa mälestusi kaunidest päevadest Saaremaale.